nĩũkwĩa ĩ. Yu syana isu nĩ sawa, nĩ syaku. Lakini kĩveti kĩĩ kĩkenda iketwe syaku ietwa. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ĩsu nĩyo fact. Nĩkĩ? So, syana ila syĩ nyũmba kwaku. Syana ila syĩ nyũmba kwaku syĩ Syana syĩthwa sya mũsee kana nĩ syĩ? Nĩ syana isi asyai yonthe. Vai kana ka mũndũ ũme na vai kana ka Kamwana kaku kaĩ maĩ kaku nĩkĩ? Ketawa ka mũsee. Kai nethe. Lakini cha kwa kĩu. Lakini ũmũnthĩ. No kacha. Lakini ũmũnthĩ. Kamĩndũanĩsya nĩkĩ? Nũndũ ũsu nĩ unright. No, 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 no. Ũmũnthĩ ũsu kenda kethe katĩtwa. Nĩkĩ? Kĩko kakwa. Na ndwakai maki. Na maisha mayendeea, na kayĩthĩa na maisha. Na ndwaile kwovwa masikini. Ndio waiki. Nũndũ wakai maki yako. Akiva. Ũko Museveni esie kwasya ĩ. Esie kwĩ andũ aa maandamana, in fact, it was Besigye. Awokĩte to job. It was, nĩ isu, it was right kwa Besigye kũ walk to job. Lakini Museveni okakwona nĩ mwana ũngĩ wa RMS wĩtawa Kegei. Akũlwa, mbona mũkiale mwana ũsu ũkwatiwe mũkwatile mũthũku. Lakini wene iyo nake mwana ũsu aonie visa, aonie visa, nani aĩkũnwa. Besigye, na akũnwa mũno. Lakini Museveni amwĩa, you see, this kind of picture is a partial story. You, who was posting this picture, it is a partial story. But if the police officer tells you to cooperate, why do you resist? Kenda police officer nĩwakwĩa to cooperate to police. Nĩ wĩna right yaku, lakini nakwa kĩwĩa, nĩna right ya kwenda ũmanya ũendete va. Na asyai polisi yũkaa ũlikĩla katĩ, kana atipati, wĩthĩe we ũendete kũandamana, nye ndikwenda maandamano, nenda ũta matunda makwa. Kwoou polisi ilikĩlaa vaa ta third party, wĩthĩe ndũkinanga haki syaku, ũyũkitĩa haki syaku. Kwoou Kasilimu kana kaa, ĩla ũkoka vĩndũanie kuma kwakwa, oyu nĩwakosana nakwa, ĩvaka yĩnona ndeko nĩngũthi kavĩndũanie masiro nĩ sawa, it's okay. Third party yũkaa vu nĩvo koti yũkĩlaa yu. Nĩ kenda kana kaa ndũkoke wĩvanga nĩ right yaku ũkakwata ĩ nakwa nĩ right yakwa ũkoka vĩndũanĩsye masiro, wakaima haki yako. Kwoou kana waeleka nako, thi ũkoa matheka maku na kũu Kisumo, nũthi ũkoa mapuloti maku, lakini kana ũyeka nako keto kako. Simple. Simple. Iwe no wĩthĩthĩe kotini ũikusanĩsye syana. Lakini nĩmũkusanĩsye kana nĩkĩ ndiye na kakwata right yakwa. Kwanza yu kĩndũ kĩla kĩtonya Kakwata yake. Kotini mĩtũkĩ. Kana. But you see, yu behavior ya mũndũ nĩtumaa ĩ kana kamanya nĩ kaũ. Behavior ya mũndũ nĩtumaa kana kamanya nĩ kaũ. Avana nĩmũkaa. Nĩmũkaa mũkakengea syana. Ngele silimu ngili o ĩla ngũnengie wa. Na no ũmbisye mbesa. Na that's why wona ithia atumĩa tiũka teikuwa no ithia syana syĩtũ nĩ maana elĩ na ina ngai 2000. Nũndũ kana kathĩnĩkiwe ũthũku ethe. Kana, vai kana katumanu. Nenda wambe ĩkwatye kana vai kana katumanu. Na vai kana katethaa kene syĩndũ. By the way, ĩla ve kĩndũ kyũĩ kũũ nĩ kana. Kana kethĩaa kene. Kakane maana elĩ. Kana ona ũitreat inyake naĩ kethĩaa kene. Naĩ atendi. Ĩla ũneenea naĩ wĩ. Ũmanie nyaũ. Ĩla ũmanie nyaũ, naĩ wa maana. Nũkemĩkate nũmĩte ilo nũmĩte anokona ũnengana kwe kwacha, nĩnongomete nĩ mĩnoo Nairobi, na nĩkomete mĩnoo wa mũkoka, katoko. Lakini nĩ ũkũlya. Kana kuika sese wĩthĩa wakoni mũkate nĩ waku. Nĩ sawa. Lakini syana ii ikaĩsaa mũkate ĩla ĩthe wauma Ilovi. Nĩve ũtegemea ĩ, ĩla ĩthe wĩ Ilovi syana ii nĩsyonaa mũkate. Kana syana ii syonaa mũkate after 3 months, ĩthe uma Ilovi yoo. By the way, But ii mbesa isu wathi kũwa mũkate wa kelĩ lũnũ ndeko, Kasilimu ninye mũtũmĩie. Eka yu thinĩka syana. By the way, mũthinĩka syana syĩndũ. Ona topic ya nĩyathi kũngĩ. Eka yu kũthinĩka syana syĩndũ ite syaku. Ũkĩthĩa kana kamenete ĩthe mana. Yu nũkwĩw'a Kasilimu kĩla Vai kana kesome na ithe. Excuse me. Sikudanganya. Nũkwĩw'a Kasilimu kĩla ũnũkwasya. Kana kaka kaĩsaa mũkate ĩla ĩthe wauma Ilovi. A very good question. Kwa no tũmaa mbesa. No, no, listen. Kwa ũu Kasilimu. Nĩ kĩtuma nĩ kũlĩtye, kana nũtũmaa mbesa. Ĩla natũma mbesa, Kasilimu natũma mbesa. Hapana, vai mũndũ wĩkaa ũu. Nĩkwĩa aka, Kasilimu chucho kuna wa. Acha kubanda ndũnyũ, banda ndũnyũ makenũka na maiũ na mĩkate, na vipausa syonthe, ona kwanza, ona vai Kana ikona inyoka amaiũ, machungwa, na woga thigala. Ni sawa, na tinye na ti sawa, no thigala na gazeti, it's okay. Lakini ile Kasilimu tinye ngũnengie mbesa. Hapana. Nũũ ũke